El dueño puso al Snow Ferret dormido frente al gato. El gato, al verlo, pensó que su amigo había fallecido, ya que por más que lo llamaba, el Snow Ferret no despertaba. Desconsolado y triste, el gato no podía comer y se sentía perdido. Se quedó allí, mirando a su amigo con una profunda tristeza, sin entender qué había sucedido. Pero, esa noche, el Snow Ferret despertó. Al ver que su amigo volvía a la vida, el gato no lo podía creer y comenzó a evitarlo, como si temiera que se hubiera convertido en algún tipo de monstruo. El dueño, al notar la confusión del gato, le explicó que el Snow Ferret solo estaba durmiendo y lo despertó nuevamente frente a él. Sin embargo, lo que el dueño no esperaba era que el gato pensara que el Snow Ferret había muerto y que sus acciones lo habían resucitado. El gato, al comprenderlo, volvió a sentirse tranquilo, aunque ahora tenía una nueva forma de ver a su amigo. A partir de entonces, cada vez que el Snow Ferret se dormía, el gato imitaba al dueño, dándole golpecitos hasta que el Snow Ferret despertaba. Ahora el Snow Ferret sabía que no podría ni pensar